وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة عيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فإن خير الكلام كتاب الله، وخير الحديث محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور أوسطها، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة، وكل في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون. ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون. Setelah orang musyrikin didakwa ini syair, ini mainan-mainan mimpi, direka sendiri, falyatina bi ayatin kama ursilal awwal. Akhir sekali mereka sebut, bawalah kepada kami bukti-bukti mukjizat seperti mana yang diberi kepada nabi-nabi terdahulu. Sebab mereka kenabian mereka percaya, orang musyrikin ini. Sebab tu akidah musyrikin ni dia macam apa? Bercampur baur. Bercampur baur akidah dia. Akidah dia akidah yang bercampur baur. Dengan Nabi Ibrahim mereka percaya. Sebab tu mereka buat haji. Mereka buat haji. Sebab tu mereka kata, falyatina bi ayatin kama ursil awwalun. Bawalah kepada kami tanda mukjizat seperti yang diberikan pada nabi-nabi terdahulu. Sampai sekarang pun mereka tahu cerita Nabi Nuh. Lagi di Indonesia ada satu kaum nama dia kaum gunung, orang gunung. Dia tinggal di gunung. Dia tinggal gunung, orang gunung sebelah Papua sana. Dan dia percaya, kami percaya Nabi Adam, kami percaya. Makna mereka konsep kenabian itu ada. Kafir sebab dia sebut manusia ni asalnya dia beriman. Kana an-nasu ummatan wahidatan fab'atha Allahu an-nabiyyina mubasysyirin wa mundhirin. Adalah manusia itu satu umat. Kana an-nasu ummatan wahidah fab'atha Allah. Sesungguhnya manusia itu asalnya dia satu umat saja. Satu umat yang mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Semuanya beriman. Semuanya beriman kepada Allah. Beriman semua. Asalnya manusia begitu. Jadi kekafiran penyakit saja. Penyakit yang tiba-tiba datang kepada umat manusia. Penyakit yang tiba-tiba datang kepada umat manusia. Sebab tu setengah yang dia tak faham ayat ni lah. Dia kata Nabi pertama diutuskan, Rasul pertama diutuskan Nuh. Sebab Allah sebut apa? Inna awhayna ilaika kama awhayna ila Nuhin wan nabiyyin min ba'di. Sesungguhnya kami wahyukan kepada engkau Muhammad seperti mana kami wahyukan kepada Nuh dan nabi-nabi yang datang sepasnya. Jadi sebab tak faham ayat ni lah, mereka kata Nabi pertama diutuskan, Rasul pertama diutuskan Nuh alaihissalam. Adam bukan Rasul, dia hanya Nabi saja. Sebab apa? Allah sebut begitu. Sebab dia tak faham ayat. Allah sebut apa? Sesungguhnya kami utuskan, kami wahyu kepada engkau Muhammad seperti mana kami wahyukan kepada Nuh. Di mana sepertinya tu? Engkau diutuskan kepada umat yang kafir pada Allah. Begitu juga Nuh diutuskan kepada umat yang kafir pada Allah. Sedangkan Adam diutuskan kepada anak-anak cucunya yang beriman kepada
kepada Allah. Idris diutuskan kepada umat yang beriman kepada Allah untuk menerangkan syariat Allah. Setengah dia tak faham ayat tu dah. Adam bukan Rasul, dia hanya Nabi saja. Kalau dia bukan Rasul yang Allah wahyukan kepada dia, gimana anak-anak dia ambil syariat? Allah sebut atas syariat Nabi Adam. Allah sebut Al-Quran, وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ إِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ. Bacakanlah kamu, watlu alaihim, kepada mereka kisah dua orang putera Adam sewaktu mereka buat apa? Korban. Ada syariat korban pada zaman Nabi Adam. Siapa bawa syariat? Siapa yang sampaikan syariat ni? Nabi Adam. Dia Rasul, dia Nabi diutus Allah, dan dia Rasul kepada anak dan cucunya. Antara syariat dia Allah sebut situ apa? Apa syariat dia? Ibadat korban. Jelas tu. Jadi Adam diputuskan kepada umat yang beriman kepada Allah. Idris ikut banyak ulama, dia adalah umat yang beriman kepada Allah. Sebab tu tak banyak orang tentang dia. Wa dzkur fil kitab Idris. Okey. Ingatlah kita dalam Quran ini tentang Idris. Innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan 'aliyya. Itu cerita dia. Sebab dia tak banyak cerita dia. Cerita pada umat yang beriman kepada Allah. Tapi Nuh panjang cerita dia. Khusus surah Nuh. Surah Nuh cerita macam mana berhadapan kaum dia. Sebab apa? Sebab dialah kekufuran berlaku sebelum diutuskan Nabi Nuh. Sebab apa? Ada sebut tu. Wa qalu la tadrunna alihatakum wa la tadrunna waddan wa la su'an wa la yakhus wa ya'uqa nasra. Sebab tu aqidah Ahlussunnah wal Jamaah, Adam Nabi dan juga seorang Rasul, ini aqidah Ahlussunnah wal Jamaah. Sebab apa? Sebab tu Quran ni kita kena pandang, kita lihat secara menyeluruh. Mereka tahu Adam bukan Rasul, dia hanya Nabi saja. Subhanallah, kalau dia bukan Rasul, Rasul ni apa? Diwahyukan kepada Allah untuk bagi syariat kepada orang lain. Jadi di mana anak-anak dia, cucu dia ambil syariat untuk mengabdikan diri kepada Allah. Jadi boleh jelas ayat tu kan? Sebab sebab saya baca tu, dia orang Adam disalam. Nabi Rasul pertama diutus adalah Adam berdasarkan firman Allah. Inna awaidah. Ya memang Allah seperti itu. Makna sama engkau diutuskan Nabi sepasnya. Sebab semua Nabi-Nabi sepenuh diutuskan kepada umat yang kafir kepada Allah. Ibrahim kafir, umat dia kafir kepada Allah. Inna awhayna ilaika ma wan nabi ila nuhin wan nabi min ba'di. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri diutuskan kepada umat yang kafir kepada Allah. Okey, jelas ya? Macam itu. Makna kita Quran kadang-kadang saya sebut. Sebab tu Quran dia tak banyak ayat dia. 6,236 ayat saja. Sebab tu dia tak percaya hadis banyak. Jadi sebab tu sebahagian ayat Quran itu dia akan mentafsirkan ayat yang lain. Sebab tu kita jangan menjadikan ayat Quran ini bertentangan satu sama lain. Okay, kita balik tadi. Jadi mereka minta begitu. Mereka minta dibawa tanda-tanda kekuasaan Nabi. Dan mereka tahu cerita. Mereka dengar cerita Nabi Hud. Mereka dengar cerita Nabi Saleh. Sebab apa? Bukan jauh mereka. Mereka pergi berdagang ke Syam. Mereka akan limpas Al-Ahqaf. Mereka nampak binaan-binaan tinggalan kaum Samud. Mereka pergi ke Yaman. Mereka akan melihat Al-Ahqaf, kawasan Yaman, kawasan kaum Ad. Cerita kaum Ad ini memang di telinga mereka. Sebab tu Al-Walid bin Mughirah, sewaktu Rasulullah baca, dia datang menemui Al-Walid bin Mughirah. Dia pujuk Rasulullah SAW. Kau ni, kau pun tahu kan, kau dihormati, wahai, dia sebut, ya ibnu akhi, wahai anak, sebut. Datang jumpa dia, pujuk Rasulullah supaya apa? Janganlah kau celah Tuhan kami semua. Al-Walid bin Mughirah. Jadi dia tanya dia, selesai sudah kau cakap? Selesai sudah kau cakap? Dia datang kepada Rasulullah dengan lembut. Anakku,
panggil lembut, pujuk dia. Kau apa kau tahu? Cuba kau fikir balik, apa kau buat? Selama ni kita orang Quraisy bisa satu padu. Tiba-tiba kau datang, kau bawa tauhid ni, kita berpecah. Kau ni orang sangat kami muliakan. Jadi dia tanya, kau sudah selesai saya cakap? Kau dengar pada aku pula? Ya. Terus dia baca, Hamim, Tanzilun minar Rahmanir Rahim, Kitabun fussilat ayatuhu Qur'anan Arabiyyan, Qur'anan Arabiyyan liqaumin ya'qilun, Bashiran wa nadhiran, fa'a'rada aktharuhum fahum la yasma'un. Hamim, Tanzil minar Rahmanir Rahim. Dia diturunkan daripada yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Kitabun fussilat ayatuhu, kitab yang telah dijelaskan ayat-ayatnya. Quran Arabian, dia Quran dalam bahasa Arab. La'allakum taqilun, agar kamu berakal. Basyiran wa nadhiran, yang memberi berita gembira dan berita menakutkan. Tetapi kebanyakan mereka tak mau mendengar. Dengarlah dia dulu sampai Rasul baca, فَإِنْ عَارَضُوا فَقُلْ أَنذَرْتُكُمْ صَاعِقَةً مِثْلَ صَاعِقَةِ عَادٍ وَثَمُودَ. Cukup. Sekiranya mereka berpaling, katakanlah, aku memberi amaran kepada kamu, malapetaka saja berlaku pada kaum Ad dan Samud. Terus itu Rasulullah. Cukup. Sebab apa? Gerun mereka ingat kisah Samud dengan kisah Ad. Dia apa diturunkan hujan batu. Apa Rasulullah baca tadi? Cukup. Tutup mulut Rasulullah. Takut pak waktu tu juga azab tu turun. Sebab mereka ada cerita tentang Nabi-Nabi dulu. Kaum Samud macam mana berlaku sebab apa? Jadi antara sebenarnya orang kafir ni, dia berlaku pertentangan antara nak jaga adat dia dengan kebenaran yang dibawa oleh Rasulullah. Nak jaga tradisi mereka, nak jaga kedudukan mereka dengan apa? Dengan kebenaran yang mereka dapat pada Rasulullah. Sebab Allah sebut orang kafir, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum, mereka mengingkarinya sedangkan hati mereka membenarkannya. Mereka mengingkari. Jadi kata sebut kalau betul sengaja cabar seperti itu, sengaja cabar seperti itu, falyatina kama ursilat awwal. Nabi-Nabi dulu bawa mukjizat, Nabi Nuh, Taufan, mereka tahu cerita itu sampai sekarang. Sampai sekarang kalau kita tanya orang muda, mengapa mereka pakai botak kepala, pakai ihram? Mengapa mati mereka bakar? Pernah muda Thailand, mengapa dibakar? Nabi Ibrahim kan dibakar. Mereka tahu cerita Nabi Ibrahim dibakar. Sebab kita tahu tadi, kekufuran ni benda yang tiba-tiba dah datang. Okay. Jadi mereka tahu cerita apa? Samud, cerita kaum Ad, cerita Nabi kaum Nuh. Bumi di tempat ikan, mereka tahu sebab mereka lipas kawasan tu. Tiba-tiba apa? Tasik di tengah-tengah padang pasir. Bumi diterbalikan kaum Nabi Nuh AS. Mereka nampak. Jadi mereka pun tahu kalau begitu, kalau kau mengaku kau Rasul, kau bawa mukjizat, kau tunjukkan macam-macam mereka cakap Rasul. Ma amanat qablahum min qaryatin ahlakna. Allah sebut kalau bawa mukjizat, adakah mereka akan beriman? Sebab kaum yang kami hancurkan dulu, setelah kami tunjuk tanda yang cukup jelas kenabian. Nabi apa? Nabi Saleh alaihissalam. Bila kaum dia dihancurkan? Bila kaum dihancurkan? Setelah mereka minta mukti, keluar daripada batu anak unta, bawa unta yang sedang mengandung Habil, minta mukti daripada batu keluarnya unta, tak beriman juga. Bahkan pergi sembelih, fa'aqaruha, pergi sembelih, tak kalah, pergi sembelih. Nak air mukti sangat, tunjuk depan mereka. Daripada batu tiba-tiba keluar unta yang sedang mengandung, yang sedang hamil. Tak beriman juga, bukan lagi tak beriman, minta akhirnya ni mereka sembelih. Qala tamatta'u fi darikum salasata ayyam, kamu tunggu 3 hari, sebab waktu tu akan datang, pasti datang. Setelah Allah bawa ayat tu, kamu tak beriman juga, kamu paling manusia paling layak untuk terima azab. Sebab
ma amanat qablahum min qaryatin, kaum dihancur setelah mereka minta Allah Rasul itu tunjuk kelebihan mereka. Allah bawa mukjizat pada depan mereka. Waktu itulah mereka hancurkan. Jadi Allah tanya, kalau kamu putih, adakah kamu beriman? Kalau beriman, kamu hanya menuju masa kehancuran. Mereka minta macam-macam. Kami di bukit, kami di negeri yang apa sempit, Mekah dikelilingi bukit kan. Minta hilangkan bukit, bagi luas dunia kami. Minta jadikan bukit Safa, bukit Safa gunung emas. Kami orang susah. Minta kan, wa qalu la hatta tasrif al-ardi yammuha, sehingga engkau keluarkan dari muka bumi air yang memancar. Minta begitu, Allah sebut. Kalau tunjuk untuk mereka tak beriman, waktu itu semua mereka hancur. Tak tersisa kaum Nabi Lut, semua kali hancur. Tapi Allah, tanda Allah, mereka minta Allah tak bagi. Sebab itu, ma amanat qablahum min qaryatin ahlak, sebelum kamu depan mereka minta, tapi mereka tak beriman. Allah hancur semua sekali. Tapi mereka tak ada kasih umat ni. Mereka minta, Allah tak bagi. Sebab tu qul, jawablah mereka minta, kalau kau Nabi kau buat begini, kalau kau Nabi kau buat begini. Qul subhana rabbi hal kuntu illa basyaran rasula, katakanlah, maha suci Allah, tidakkah aku lagi seorang rasul, dan seorang rasul, seorang manusia yang diutuskan sebagai rasul. Jawab kita saja. Qul subhana rabbi hal kuntu illa basyaran rasula, katakanlah, maha suci Allah, tidakkah aku melainkan seorang manusia yang diutuskan sebagai rasul. Jawab kita saja. Sebab Allah tak mau hancurkan mereka seluruhnya. Rupanya Abu Jahal kafirnya Abu Jahal, tapi lahir padanya seorang pahlawan Islam, Ikrimah bin Abi Jahal. Al-Walid bin Mughirah, kafir Allah, kafir itu sungguh, tapi dia lahir. Siapa lahirnya? Daripada lahirnya Khalid Al-Walid yang menegakkan Islam. Sebab Allah Nabi, kalau Nabi Lut semua sekali, fa'khudna dabira al-qawm alladhi, dihancurkan semua sekali. Tapi Allah sebut ma amanat qablahum min qaryatin ahlaka, umat terdahulu mereka minta pada Nabi, Allah tunjukkan. Tak beriman, Allah hancurkan semua sekali. Allah sebut, kamu nak begitu? Afahum yu'minu, sebab itu antara tanda kasih Allah. Allah sebut, kalau ditunjuk ayat mereka tak beriman, semua sekali. Tapi Allah sebut apa? Ma'aman Allah, mereka minta macam-macam mereka tadi. Wa qalu lan nulakat au takul jantu min nakhil, kau jadikan Mekah ini bumi yang penuh dengan anggur. Pada pasir kan, batu-batu lagi. Kami ada Mekah di bumi yang penuh dengan ladang anggur, minta begitu. Tapi satu Allah tak suruh jawab apa? Qul subhana rabbi, katakan jawab kepada mereka, hal kuntu illa basyaran rasul. Sebab setengah orang jahil lah sekarang tak nak Islam. Kalau dia ni betul lah, dia bawa benar, sekarang mari kita tembak dia. Kalau tak makan belum benar, wali Allah tu. Ada orang percaya begitu. Subhanallah, kita tengok, mari kita tengok. Cuba tengok, kalau dia berjalan tak air, baru betul tak bisa. Subhanallah, qul Nabi itu begitulah. Orang curi dia apa? Cabar dia. Qul subhana rabbi hal kuntu illa bashar rasul. Jadi Rasul ni sekali. Qul subhana rabbi hal kuntu abad. وَمَا أَرْسَلْنَا قَبْلَكَ إِلَّا رِجَالًا نُوحِي إِلَيْهِمْ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. وَمَا أَرْسَلْنَا قَبْلَكَ, kami tak utuskan Muhammad sebelum malaikat lelaki. Sebab tu kita kata Rasul ini adalah lelaki. Maryam nanti disebut, setengah ulama sebut Maryam tu Nabi. Sebab apa? Sebab datang wahyu kepada dia, Jibril datang kepada dia. Dan nama juga disebut, surah kita ni surah apa? Al-Anbiya, surah para nabi-nabi. Nama Maryam disebut dalam surah. Nanti akhir ayat ni Allah cerita, Allah sebut nabi-nabi. Dan nama Maryam disebut dalam surah Al-Anbiya. Sebab tu setengah ulama disebut Maryam seorang nabi. Sebab apa? Sebab datang Jibril kepada dia. Tapi kita Ahlussunnah wal Jamaah, Maryam dia hanya seorang wali Allah. Allah sebut nama dia sebagai kemuliaan kepada putranya. Mana dia pemulia, dan juga ditambah kemuliaan dia sebab kemuliaan apa?
putra dia seorang Nabi ulul azmi jatuh Isa. Kita bawa sebut wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim. Malaikat seorang lelaki yang diwahyukan. Sebab tu seorang lelaki. Engkau Muhammad, kau lelaki. Para rasul-rasul sebelum kau adalah lelaki. Engkau manusia, rasul-rasul sebelum kau manusia. Okey, jadi fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanyalah ahli zikir, ahli kitab. Mereka ada ilmu tanpa para nabi dulu. Kalau kamu tak tahu, kita tanya mereka. Ahli zikir, orang tak para ilmu, kita tanya mereka. Mereka tahu tentang nabi-nabi dulu. Wa ma ja'alna jasadan la ya'kuluna at-ta'am wa ma kanu khalidin. Kami tidak menjadi mereka manusia, sebab para rasul manusia. Maksudnya setengah orang subhanallah. Macam mana dia silap faham? Rasulullah diciptakan daripada, bukan macam kita daripada tanah. Rasulullah pada Nur. Nama dia Nur Muhammad. Rasulullah daripada Nur Muhammad. Kita tak, kita pada tanah. Dia tak, dia pada cahaya. Subhanallah. Rasulullah قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم. Katakanlah, aku ini bukan membuat perkara baru daripada Rasul sebelumnya. Sebelum aku bukan lain seperti Rasul dulu sebelum aku begitulah aku. Rasul dulu semua manusia kan? Jadi aku juga manusia. Wa ma arsalna. Sebab wa ma arsal, Allah turunkan Rasul ini pada manusia, bukan pada malaikat. Sebab Rasul ini bukan hanya sekadar mengajar, bahkan dia sendiri diperintahkan untuk melaksanakan apa dia ajar. Inna Allah amara al-mu'minina bima amara bil mursalin. Hadis 40. Sesungguhnya Allah memerintahkan para rasul-rasul ini seperti mana diperintahkan pada orang mukmin. Apa diperintah para mukmin, itu juga perintah para rasul. Orang mukmin ini, umat dia kena solat, dia kena solat. Umat dia disuruh makan benda yang halal, dia pun disuruh makan. Ya Rasul baca ayat, tunjuk macam Allah. Ya ayyuhar rusul kulu minat thayyibat. Wahai para rasul, makanlah benda yang baik. Allah perintah mereka makan benda yang baik. Allah sebut bagi apa? Wa kulu min thayyibati ma razaqna. Orang beriman makanlah benda yang baik. Jadi para nabi pun diperintahkan apa diperintahkan para beriman. Sebab tu mereka tanya, ingat Rasul ni malaikat. Jadi mengapa Rasul pergi ke pasar, berjalan-jalan? Sebab dia manusia. Sebab makna dia tunjuk macam mana. Sebab syariat dia datang untuk kita sebagai manusia. Dia bersifat dengan manusia, emosi dia emosi manusia. Putera dia menangis, putera dia meninggal, menangis. Sebab apa dia manusia? Apa? Innal 'ayna tadma wal qalbu la yahzan wa inna la firaqika Ibrahim la mahzun. Inna 'ayna tadma, sesungguhnya air mata kami mengalirkan air, wal qalbu yahzan, hati kami berduka cita. Wa nahnu ala firaqi Ibrahim la mahzun, kami ini berpisah dengan doa Ibrahim, kami bersedih. Rasul air mata dia mengalir waktu meninggal Ibrahim, sedih dia. Sudah dia tidak, Rasulullah tak ada anak, dapat anak dia ingin dia sayang semua ni, anak dia kan dia bawa semua, tak ada anak kan. Tiba-tiba Maryam dapat anak Ibrahim, gembira dukung dia dapat anak, tiba-tiba anak Ibrahim. Tiba-tiba Allah ambil, sayang betul Rasulullah Ibrahim, sayang semua dengan Ibrahim, mereka pegang dia anak kan. Rasulullah tak ada anak lagi, ada lelaki tapi semua tinggal kecil. Yang ada anak perempuan, sehingga tu orang apa celah dia orang musyrik bang, suruh dia surah apa Al-Qasar. Muhammad tak ada serah, dia tidak lelaki sebab nasab anak lelaki. Allah sebut habislah dia, selepas dia mati bukan ada satu keturunan dia, sebab dia tak ada lelaki, anak lelaki dia semua kecil. Abdullah Ibn Al-Qasim semua kan di Mekah, mereka keji dia gitu. Inna syaitan surah Al-Qasar tu. Okay. Jadi Allah sebut inna syari'aka wa abtar, yang musuh kamu yang akan terputus nasab mereka. Sekarang siapa kenal nasab Abu Lahab? Tak ada seorang mengaku dia nasab Abu Lahab, tak ada seorang mengaku dia nasab Abu Jahal, tapi ramai dia mengaku nasab Rasulullah. Nah, apa? Salib lah, syalib lah,
Habibnya semua berbangga dengan mengaku nasab Rasulullah. Tapi Rasulullah sebut apa? Man tabatta amaluhu lam yusri' bihi nasabu. Siapa yang lambat amalannya, nasabnya tak akan menaikkan derajatnya. Tapi adakah sebut aku ni nasab Abu Lahab? Allah sebut musuh engkau nasab mereka terputus. Tak ada siapa pun mengaku dia nasab Abu Lahab. Mereka ejek Abu Lahab banyak lelaki. Nah, habislah Muhammad mati bukan ada sebab tak ada lelaki. Sebab orang Arab tu bangga betul lelaki. Jadi tiba-tiba Rasulullah SAW dikurniakan seorang lelaki, Ibrahim baik dia. Tiba-tiba Allah ambil innal ayna la tadma wal qalbu la yahzan. Mata ini mengalirkan air matanya, hati kami berduka cita. Wa inna la firaq la mahzunun. Kami bersedih berpisah dengan wahai Ibrahim. Kami bersedih. Proses sebab apa? Dia manusia. Perasaan dia, perasaan seorang manusia. Ada kita dia marah. Perasaan dia seorang marah isterinya. Marah isterinya sampai apa? Dia tinggal semua isterinya pergi duduk di celah-celah apa? Sirdap sebulan. Semua isteri tak pergi apa. Dia marah pada isterinya. Ayat ilah. Sebab dia manusia. Tunjukkan syariat manusia. Perasaan seorang manusia. Kehidupan seorang manusia. Jelas ya? Sebab tu Rasul sebut, wa ma ja'alna, mereka katakan, apa Rasul ni pergi ke pasar? Sebab dia manusia. Dia tunjukkan hukum aku sebagai manusia. Sebab kamu tu manusia. Okey. Jadi ini Allah terangkan kepada mereka bahawa itulah seorang Rasul. Okey, sebab kita nak. Sebab tu sekarang orang dia bukan saja kita, dia percaya Allah. Cahaya tu malaikat. Bukan manusia. Jadi dia meninggal, kita meninggal. Jadi jelas saja, wa ma arsalna qablaka illa rijalan, lelaki-lelaki kami wahyukan mereka. Fas'alu ahla dzikr. Tanya orang berilmu kalau kata. Ini satu lagi. Umumnya kalau tak tahu jangan bawa pandai. Masa kita sekarang orang tanya dia. Kadang orang tak tanya pun. Benda tahu dia menyebut. Orang tak tanya dia pun, dia tahu dia menyebut. Kadang-kadang dia tak tahu dia menyebut juga. Fas'alu ahla dzikri. Sebab tu jadi mengarut sekarang ni. Setengah orang dia suka menyebut. Umat akhir zaman dia panggil dia menyebut. Sebab tu sebut khairul qurun qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina lahum. Sebaik-baik kurun-kurunku, sebaik kurun-kurunku, kurun sepasku. Kurun pertama hijrah, keduanya kita hijrah. Thumma yakunu qaumun. Kemudian datang mereka kaum yashhadun wa la yustashhadun. Mereka menjadi saksi, tidak diminta pun menjadi saksi. Mana kaum ni selepas tu dia suka menyebut, suka bagi jadi saksi, tak diminta menjadi saksi. Orang bukan minta menjadi saksi, tapi mereka nak jadi saksi. Orang bukan minta pun pendapat mereka. Tapi kalau kamu pada pendapat saya, bukan bila orang tanya kamu, dia suka menyebut. Yang dia tahu dia menyebut, yang dia tahu dia menyebut, yang dia tak tahu pun dia menyebut juga. Itu akhir zaman. Kadang hukum tu dia bukan tahu di mana perbahasannya. Tak boleh, benda ni bid'ah. Bagi cerita orang, dia bukan tahu di mana perbahasan hukum tadi. Benda ni bid'ah. Kamu bukan tahu bid'ah, kau belajar sudah. Kau baru belajar pada 3 hari. Tak boleh benda ni. Siapa buat ni bid'ah. Berzikir beramai-ramai ni bid'ah. Berzikir beramai-ramai, berdoa beramai-ramai bid'ah. Kau pernah saya sampai dia okay. Baru belajar, yakin dia dengan ilmu dia tu, siap buat apa? Kertas lagi, edar pada orang. Berdoa beramai-ramai ni bid'ah. Rasulullah tak pernah buat. Subhanallah. Fas'alu, tanya dulu, mengapa orang berdoa beramai-ramai? Di mana dia? Saya sebut, ya Allah, la haula wala bid'ah. Berdoa beramai-ramai, seorang berdoa yang lagi amin bid'ah. Kalau begitu Nabi Musa, Nabi Harun buat bid'ah lah. Allah sebut dalam Quran surah Yunus, wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa zinatan wa amwala. Baik. Maka Musa berkata, Tuhan, Engkau telah memberikan Fir'aun dan pengikutnya harta benda. Rabbana tmis ala amwaluhum, Tuhanku hancurlah harta benda mereka. Allah kata apa? Musa berkata, Allah sebut, qala qad ujibat da'watakuma fastaqima. Maka Allah berkata, Allah sebut doa Musa saja kan, seturunnya telah dimakbulkan doa kamu berdua. Sedangkan doa Musa saja. Mengapa Allah sebut doa kamu berdua? Sebab apa? Musa berdoa, Harun ambilkan. Subhanallah. Kita kalau tak tahu, kata dengar tak jelas lagi, jangan sampai. Tak faham orang buat, mengapa orang buat begini? Tolong tanya.
Yang paling pelik sekali, saya wallah saya cukup saya kata benda ni. Tak sampai, kita jangan berdoa kepada orang lain. Jangan berdoa kepada apa orang mati, tak sampai. Tak payah berdoa, tak payah baca Quran, tak sampai. Tak payah berdoa kepada orang. Yang sampai apa? Yang sampai 3 benda saja. Sedekah jariah, ilmu beri manfaat, doa anak soleh. Ini saya sampai untuk orang mati. Yang lain semua tak sampai. Ini kita sebut jahil murakkab. Apa jahil murakkab? Dia jahil tak sedar pada dia jahil. Jangan nampak, tak sampailah. Kamu kalau tak payah kamu doa untuk orang mati tu, tak payah berdoa apa, tak payah baca Quran untuk mati, tak sampai semua tu. Yang sampai 3 benda saja. Apa? Sedekah jariah, ilmu beri manfaat, doa anak soleh. Kalau sampai itu jahil murakkab. Apa nama jahil murakkab? Dia ada 2. Jahil basit, jahil murakkab. Jahil basit ni dia tak tahu dan disedar dia tak tahu. Jahil murakkab ni dia tak tahu, tak pernah sedar dia tak tahu. Dia rasa dia alim. Kalau selain pada 3 itu tak sampai, kita solat jenazah selepas takbir 3, apa wajib kita buat? Apa wajib kita buat? Doa kepada si mati, biarpun dia bukan bapa kita. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyita wa syahida wa ghaibina. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afi. Itu solat jenazah kita, biarpun dia bukan bapa kita. Kalau benda hadis cukup jelas, kenapa perlu berdoa waktu kita solat jenazah? Kita bukan mayat tu, bukan bapa tu. Hanya aku dijemput untuk jadi imam. Tiba-tiba tak sampai doa, kamu doa tak sampai, kau baca Quran tak sampai. Sebab tu memang ada pendapat Imam Syafi'i, dia kata baca Quran tak sampai kepada jenazah. Tapi ulama Syafi'i semuanya tolak pendapat ni. Sebab dia kata itulah antara pendapat Imam Syafi'i yang antara nanti dia sebut yang ulama Syafi'i yang tak pegang. Termasuk juga dia kata Imam Syafi'i sebut apa? Bukan masalah doa semua itu ijma' sampai. Doa baca Quran sebab Imam Syafi'i sebut. Okey, dia kata tak sampai. Samalah pendapat yang kedua. Dia kata tak boleh kita bayar kita puasa untuk orang mati. Sebab mula-mula waktu dia di Baghdad dia kata boleh kita puasa untuk orang mati. Sebab Rasul sebut man shama wa lam shama waliyyu. Siapa yang mati dia ada puasa, dia wajib puasa, walinya berpuasa pada dia. Tapi sebelum dia wafat, dia kata tak boleh, puasa tak sampai kepada si mati. Quran juga tak sampai kepada mati. Ini 2 pendapat dia. Ulama Syafi'iyah sebut pendapat dia lemah. Sebab tu pendapat ni, sebab tu kita kata boleh kita puasa pada si mati. Sebab Allah sebut apa? Man mamnata wa lisam shaman waliyyu. Jadi kita kata pendapat dia mengatakan baca Quran tak sampai kepada si mati. Ulama Syafi'i semua sebut lemah. Wal muqtamad fil mazhab Imam Haramain Juwaini, imam-imam datang sepasnya, Imam Muzani, Imam Haramain Juwaini, Imam Baghawi, semua sampai kepada si mati. Sebab dalilnya terlampau banyak. Antaranya Rasulullah sebut apa? Ya Rasulullah, datang lagi, Ya Rasulullah, inni abur walidayya fi hali hayatihima fa kaifa birrima ba'da wafatihima. Ya Rasulullah, aku ni berbuat baik kepada bapa-aku, bagaimana aku berbaik sebab kematian mereka, ya Rasulullah? Dulu di dunia aku nak baik betul, sekarang aku nak buat baik mereka sebab mereka mati. Rasulullah sebut inna minal birri ba'dal bir, sesungguhnya kebaikan sebab kebaikan itu kau buat baik pada waktu hidup dan sebab mati. An tusalliya lahum ma'a salat, kau salat untuk mereka bersama sembahyang kau. Kita salat sunat, niat hadiah untuk mereka. Wa an tasuma lahum ma'a siyamik, engkau berpuasa untuk mereka bersama puasa sunatmu. Usul Khamis, ya Allah jadikan pahala itu kedua bapa. Jadi sini ulama sebut solat disebut, puasa sebut, apatah lagi Quran. Maknanya dia tunjuk itu untuk ibadat. Begitu juga ibadat-ibadat yang lain. Sebab tu, sebab dia kata ulama banyak hadis sahih ini yang datang menafikan kata-kata Imam Syafi'i. Pada situ kita kata dia tersilap ijtihad. Sebab tu imam dia datang sebanyak, Imam Haramain, Imam semua kata sampai. Sebab tu kita kata jangan kita fitnah, tak ada ilmu dia. Fas'alu ahli dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanyalah orang ada ahli zikri, jangan berlagak pandai. Minta maaf ya, sebab benar ni agama. Jadi aku qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa billahi taufiq. Okey, ada soalan? Siapa ada soalan? Muslimat ada soalan? Ada soalan ke? Puasa ke apa ke? Kita dah ya? Aku qawli hada